To kadokave aphanta kardom dei. Ilitum kechengsi abang ke ilitum Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Lapen ke ilitum a Prime Minister Narendra Modi, Narendra Modi, Doctor Himanta Biswa Sarma, Doctor Himanta Biswa Sarma, Doctor Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang, Prabhat Chandra Taro, Prabhat Chandra Taro. Lapen ke ilitum JP Nadda, JP Nadda, Dilip Saikia, Rodip Ronghang, Rodip Ronghang. Tote pini mat kedo ladak ilitum a chief guest lo chetong rapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, lapen ilitum along kachetongdun MLA Rupsing Teron akehai, lapen ke Dorsing Ronghang akehai, lapen ke ilitum along dak West Karbi Anglong a district BJP a president akehai Rodip Ronghang, lapen ilitum along dak nangkachetongdun man kedo Karbi Anglong Autonomous Council along Deputy Speaker akehai Abhijit Kro, lapen nangkachetongdun atum an EM, MAC, lapen ilitum along dak nangkachetongdun Board Chairman, lapen ex EM akehai Chumang Kro, ex MAC akehai Ramsing Timung, lapen ex EM nanglitum aphrang a local MAC lo akehai Dhoniram Engleng, lapen ilitum along dak nangkachetongdun sorkari gaonbura, lapen press media atum an, lapen ladak ilitum along a leader akehai Lipson Bey, lapen akehai Bijoy Teron, lapen ilitum along dak, ilitum along labangso ahavar along chepatu parpik, lapen nanglitum BJP along jasemet pet pen kam keklemdun chepatupik akehai Doctor Habe Teron, ilitum kadokave chinilo, pini Delhi along sitame, Dispur along sitame, Diphu along sitame, BJP sorkar si dobom. Lapen rong rup jongsi chingthurlo nangji, rong rup jongsi ilitum ason ason akemang abhumika nangji pulote ilitum BJP alongsi do nangji pu nanglitum mathra pen puthot BJP along jakong nangkipidun apot puthot pini APHLC pen, Congress pen, lapen kaprek kaprek aparty pen nangkejoindun atum aphan puthot neli hong ni che-ot pen ako kardom nanglitum aphan pajirchoi. Ilitum chinilo, ilitum akemang akethenei ke Karbi Anglong Autonomous Council, lapen Karbi Anglong arat, lapen Dima Hasao arat aphan ke hemprek. Implementation of 244A henlo ilitum kenangsot aphan. Lapen ilitum labangso kesesong, ilitum 1986 pen ASDC amahang keklo 17 May. Lapen ke custom lason ni pensi nangchesong bom vangbomlo. Non an abangke 40 years lo keplengta. Lasi kadokave ta nanghetlo, non hetlo. ASDC pen amahang ketek 17 May Diphu Club along party chipu nangne, ilitum akemang abang isivet nangji. Lasi BJP pensi labangso akemang abang ke patung ponji pusi ASDC amahang ketek arni pusi me CEM sir aphan ta nanghanglo, neli aphan ta nanghanglo, nelitum ta jutdunlo. Aphi hemprek palongji pulote ilitum isivet nangji. Lapen ke nanglitum kadokave ta chinilo, nelitum arpu kachebak. Ajak ke parliament along arpu lo neliphan lo, ajak ke assembly along arpu lo MLA atum lo, lapen ladak kepachingthurji ampo an abangke ladak Karbi Anglong neli election ahut sitame kadokave aphan neli chechaklo, neliphan nangpahaidetlo pulote neli Hemprek alam parliament along ningjedunji pulote neli ningjedunlo. Neli ningjedunlo. Prime Minister nanglo, Home Minister nanglo, lapen MP 543 MP angno, laso parliament ahem alongsi neli ningjedunlo. La-an chot ta kali, ilitum Hemprek kenangji pulo tangte labangso parliament along nelitum aphan Karbi Anglong Dima Hasao alam ladak nangchingvaipi nangji pu neli bill sitame ladak discussion nangdokpi nangji, nangchingvaipi nangji, debate do nangji, Hemprek aputhak puta neli lo pi-etlo. Lasi labangso alam sitame la ningkan pon along neli ning thethip labangso aphi labang autonomous state alam parliament along chingvai ponvekji pusi neli ning thethip. Lapen ke nanglitum kadokave ta chinilo, ilitum chingthur nangji pulo la-anlo. Lapen jasemet pet ke Doramla, Doramla aram atum nangtum plangpikpik punon abang ke jongsi settle le dailo pulo tangte. Nangtum plangpikpik pu jongsi settle le dailo pulo tangte. Pi athe lo ma, ilitum labangso sorkar Narendra Modi, lapen ilitum Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen ilitum a-CM sir kadokave chelang rapet pen ladak Jagiroad along non Tata Electronic labangso company pen semiconductor 27 crores labangso akam klembomlo dak. Lapen ladak sakori aphai kedoji ta, sakori aphai kedoji ta 37,700. 37,700 abang asakori ladak dengponpo Jagiroad along. Lasi MP pu hisap abang ke Assam along MP ke bang 14 do. Laso angbong pen bang 11 ke BJP a-MP lo. Lasi labangso asakori kipi along sitame neli dak kekom nai abang ke neli recommendation abang ke 5,000, 5,000 asakori abang ke pipon. Lapen ke ladak ali jasemet pet kelongji abang ke laso semiconductor ladak Jagiroad kedo pen jasemet pet ali kelongji abang ke sakori ta nanglitum ali longpo. Lapen jasemet pet abang ke ladak ke industrial belt ko. Monit atum kadokave dopo, nanglitum chotiki ahan punoi, chotiki apirui punoi, chotiki apias punoi, nanglitum ador keso pen nanglitum chojor punoi. Kove punoi, narikol punoi, kadokave soksang puseme nanglitum ador keso pen nanglitum chojor punoi ko, lamla kethenei abang ke. Lasi non kevangji arni ilitum puthot Doctor Himanta Biswa Sarma sir aphan ilitum ako Chief Minister ilitum peman thu nangji. Lasi ilitum isivet do nangji. Ilitum ta kekroilo pulote ilitum ining aklong pensi kroi nangji. Kedenglo pulote ining aklong pensi deng nangji. Lapen keklem kedam pusitame ining aklong pensi deng nangji. Nanglitum kadokave ta chinilo. Guti ta arlo pen jongsi nangthuklo pulo nang lapen pilo kemanpo, vo solo mati. Vo chirik solo kemanpo. Jongsi athak pen jongsi paphuklo pulo nang kopilo kemanpo, lapen amlet lo kemanpo. Kali udah. Amlet ko chudet ko ajat ko. Lasi ilitum labangso BJP aphan, BJP aphan ansose pangtang pon thulo pulote ilitum Karbi Anglong pusenamai chingthur pon kiki pusi ning thelo. Lapen nanglitum Doramla abang ke aphrang asorkar kedo ahut pen non sorkar kedo ahut prekpiklo. Jo laso ahem pen chenglok, market pen chenglok, tovar ta Rojagam pen chenglok, kadokave ansi ta pisa tovar selam pon bom. Lapen ilitum lakh kuti bidi pen chenglok, self help group atum aphan kerap pen chenglok, keso ke-un-e atum aphan kerap pen chenglok, lapen ke ration card pen kerap pen chenglok nanglitum kadokave hubida lahai an ta che-endun nangkok. Aphrang ke ration card kepanongji aphan lote nanglitum nalo form ke-en alam LAMPS alongsi damnoi. Non nang BJP sorkar ke booth committee alongsi nangpali. La-an hubida. Lasi la mane keduk kelak arat aphan, rong aso aphan pasungse pin nanglitumsi LAMPS along nanglitum form che-en dam nangne. Nanglitum arong amatsi form kadokave si sitame nangle. Lapen laso ration card pensi nanglitum keso ke-un-e kadokave akam amu-ak sitame ladak sorkar pen inut amonit aphan ningkan isi along lakh ko hubida kepipon. Lasi neli lam kethan pading oilo, ilitum kadokave amo an abang ke ilitum a-CEM sir le nanglitum aphan nangpathan ringa. Lasi neli lamthe la-an pensi ingtong ikoklo, lapen nanglitum kadokave ladak BJP aphan jakong nangpidun apot ning arong piplo, Prabhat Taro aphan jakong nangpidun apot, lapen Doctor Tuliram Ronghang, Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kadokave aphan jakong pidun apot ning arong piplo, la-an pensi neli lamthe kaningje ingtong ikoklo, kardom. Ilitum dak chinghon MP sir sitame, ilitum ajumi sumi sen, ilitum lamthe nangja apot ilitum sitame, ilitum dorom lam, model pun aliphan suri suri akardom.